alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, komandar Khaled sáb zibá asé, híbar íbar tarík aijja 16 tarík, 5 mac 2019. Añí Nur Fattar Killa, ónora Rohingya MCN ottú yó sai faribá, prai decá decár mozar hotá héçe yó asé, ar Mukor TV t asé. Zara ze durottí dekó, behétor ar báiyore share gorí diba link, behétor beci. Kiyólla en hoilé, aziya Min Aung Hlaing hoódde íbaye. Min Aung Hlaing hoódde Bormar mazé zibá sobsete powerful manúic. Híbaye eke eke hoekbar Rohingya nai, Rohingya nai, Rohingya nai, Rohingya nai, zinor list nai. En hoiyé de hodún hotá, hoódde list nai, Rohingya list hono ar decót nai, Rohingya hoódde zati híba yó nai eçé. Híba eçé óiyo no fare honodin, híba ittar gaite zeddúr zane eddúr gaiyé, kiyá age age gaiyé de híin añára duniyawalare zanai no fari de, hétolla bóliyore ehóno te yó gai saádde kiccú, lekin itar ga kafer to. Zodi se mozbut óile óilo, uzam bái no faille, suzam bái zaibói goi, hín kafer. Tóile yíanoré kiyal gora foredde Rohingya nai hoite hoite, ei Rohingya nai de Rohingya yá aziya tar Facebook, WhatsApp, Facebook, dase Twitter, tara tara ki itar decót mazé ziín niki duniyabi bafe ziín niki system ókkol asé, duniyar mazé solasol gora foredde hín targin óite tar militerir fosa hotá hoiya ziín asé, endilla hotá hoóde híinor uddá bon gorí diyé. Hone? Óbi Rohingyaye. Fare Rohingyaye, Allar mazé itarare takot diyé. Lekin te taijje de Rohingya iín agor ú buta Rohingya, zeéñtte niki 1942 ot mazé dase ki nam hoó, Faimarong ot mazé loi zaiyóre, Lombóccorot mazé loi zaiyóre, dase guccáiyóre, Mog ókkole 1935 or lota loraite, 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 1942 ot zai, 41 ot zaiyóre, héçe zaiyóre, Rohingyare dóijje goi sibe. Tóile étala buli e Rohingya buli ehón taijje, lekin hé Rohingya ehón nai, keén goríyore, teçen, teçen, ehón aziya en gorí hono joros toros nai, hén gorí hono bazana tazana yó nai, filhal. Tóile wajá hítar Twitter kissú din óiye de, aijjó ei macor 9 tarikka, zibá niki Tungkin sáb hoódde íbaye beci powerful or sáñte tarár loge dol óiye. Zeddúr kucíc gorí fare, tarár loi dol óiye, óbi ekkán ekkán Rohingyar lidar gom hóraf basó, ya gom basó, hóraf basó, Allar mazé zibáre zeddúr takot diyé, híbaye héddúr ham gorér. Onora zará niki proza ókkol, decóitta ókkol asó, hítara, hítarattú eddúr faida goríba, hítarar héddúr faida mozin yíanor faida kiyalo raká foribó. Kiyalo raká foribó. Tóile goto 9 tarikka hotá hoónor zoriya, aziya 16 tarikor mazé Twitter olaye ki goijjé de, account bon. Keén hoódde, tor account zibá asé, ibá suspend gora giyé en hoódde. Duniyair mazé etor uggúa Bormar mazé beggíne miliyóre uggúa manúic asé de. Hé ekzonor zodi account bon gorí diyé en hoilé, híin beci basá hotá. Kiyólla hodún ítara táre de añára Rohingya hoóde híin beci niroc manúic. Niroc manúic, iíne ki gorí faribó hoódde cis yián héen táre. Nai nai buli hoiyóre 2015, 16, 17 mazé zeéñtte lota asé eriya. Hétte ita 2017 t uddá Rohingya nai buli hoiyóre military meeting or mazé uçíyore, board ot uçíyore hoiyé de hotá asé. Lekin hé Rohingyaye hítar Facebook, Twitter bon gorí di faijjé, Allar mazé kuwot diyé. Aijjó uddá íte mogorot gorí no farer. Rohingyare nai hoóde híinoré zodi naiyot mazé loi zargói de óile, íte naiyot zargói de óile, ar din te uddá no táibo. Tar Twitter aijja, tare aijjó passwording cúru start, tar Facebook bon gorí diyé de. Yar baade dui lombor mazé tar Twitter bon gorí diyé. Yar baade íte Raciyar kompani uggúar areggúa site dóijjil, híte dui háttar mazé híba bon gorí diyé. No? Aijjó diyan tinnan wording sole, dóite fare ar din tar uddá bon gorí dibo. Rohingya etto hótara cis, lekin híte hoi no fare. Íte hoói nofaré, íte táijje dé ki gorí faribóu hoódde cis yían. Añáttu baiggá tinnúa sairgúa bak asé, aññí añár ikká ailé motor bak lagai diyúm, lekin bagoré zodi bála gorí galbon goró fán giyan mare tó, giyan mare dé óile, aijjó galbon goró fán giyan maroinna nouçér deri. Háliya uçíbou, fóoru uçíbou, acá goró. Háliya uçíbou, fóoru uçíbou. Nouçíbou dé eén honó hotá nái. Kiyá? Ruáingga eddúrot foóñsi faijjé dé óile óite fare Ruáingga aré kessú goríyoré aiyér. Allar mazé ítararé eddúr kuwot diyé. Furan Ruáinggaye gorí nofaillé ki óiye, noiya uçér dé íin ete gorí faribóu, hítarattú dé pawar asé. Ze ze decór mazé sartifiket loiyó, ze ze decór mazé sartifiket fonná foriyóre ekkán endilla habos ze decór mazé loiyó, híte hé decór mazé hítar hotá solibóu. Kiyá híte uggúa simpel pawar ola óiye dé étella dec yíanor mazé. Te étella bóliyoré bicí fonná sairó dahótte fori uçó, furanín zórile noiyagúne ham gorí faribá. Olredi yián bicí mozbuti hotá. Híyar baade zaiyóre zaá siníbou, híte fore siníbou. Híyar baade zaiyóre Rengun mazé korib 16 wán zaga nuáz dúa foribólla 10-15 wán zaga de asé kúli dibólla mosóit. Aró endilla ebadot hála ókkol zain asé eriya kúli dibólla ek ek zonottú, ek ek zonor boyanottú ek ek dóilla sistem ókkol tuliyóre aner. Lekin ratiya manúic hoddúne zaiyóre, zibá niki "আমিও সারে লোক সারে আপ্পু" buli hoiyóre, hítara uggúa mani ki yar dóilla 969 komitir manúic iri. Toi 969 or nohór, lekin añára dec basair de en hoór uá. Egana guccí basair, dec basair, duniya de asé añára dórmo basair, héilla torika ókkol ítara hotá ókkol hoói aiyér, ítara lekin uán nohór. 969 or yián nohór, Wératur Appuye nohór. Tóile sorkari bafe kúli diyé tinnán zaga. Yiánor mazé tuáñra ebadot cebadot goró, ya mosóit, aró boóut kessú táibo, boóut idgá fidgá, boóut dóilla notániya nuáz dúa foribálla bóliyoré. Tóile éçe bútottu yó kessú saáil de héen óibo. Lekin héçe manúic hoddún aijjanot zaiyóre mana gorá cúriya tuáñra. Ítara aró ki hoódde, tuáñra zodi mosóit híin zodi musolman ókkolor mosóit zodi bon gorí nofaró dóri, musolman ókkolore kabur baár kúla óiye dé óile, añáráre hoó. En hoór. Kabi kabi gór foille sóol uçé, eé? Gór foille sóol uçé. Tóile gór foille kesfódda górot tuli uçé oppa. Áñcor hodú tolosú hoódde, inda áñcor hodú ye. Lekin kessúa meçi bútot táa de, hé kessúadda gór foille sóol, noni ki nam hoó, tulir uore loppa da. Ziíne de asé zindigir mazé hotáre hé mikká, aijja híin uor mikká, añárar kessú golotor zoriya uá. Añárattú kessú background or mazé kessú golot óiye de, híinor sáñza añára bukot gorídde, híinor sáñza añára faidde. Añárar bekot mazé kessú maincótti bicí golot óiye, purbo murubbi ókkolotti. Allaye taráre rahámot gorók, Allaye zeddúr gorí faijjé eri tará noó fare. Ar kiyótti kucíc no accíl, faijjé de íte gúnzai accíl. Kiyótti kucíc no accíl, faijjé de íte gúnzai accíl. Tóile híinor sáñza añára bukot de. Tóile hítara aziya seti uçíyore ki hoódde? Hoóde tuáñra zodi nofaillé, din 20-50 zon aiyóre de asé, gari ekkán loi aiyóre, añára de asé, iín giya ósidde. En hoór, ziyán mosóit kúli diyé, yíanoré bon goittó hoór. Aró ki hoódde, sorkari bafe zodi tuáñra gorí nofaródde óile, fulic fiyadaye gorí nofaródde óile, musolman iínoré fain gorí nofaródde óile, ósi nofaródde óile, añáráre preto ókkolóre, decóitta ókkolóre hoó, añára de asé ítararé múçor bútor golaiyóre uzai raikkúm, añára hítararé kontrol goijjúm, añáráre dahái dó en hoódde. Lekin eéngoríyoré boki zargói de udda, Rengun Dhaingor zará niki wenji cóu ókkol asé, Upiu Minsing, Minsing, Tingsing hoódde híinor honó aijjó hóbor nái. Ar korib 6-7 gónta, 8 gónta foijjonto aijjó honó waring nái ítaralla buliyóre. Aijjó taráre dóribolla honó ki nái, héndilla honó kessú nái. Tóile íbar fóti íba uddó baza asé. Honnúa? Sorkari bafe aiccé de íba. Sorkari bafe bái aiccé de íba mosibot. Tóile híyan ekkán hé durot mazé sorkari bafe mosibot aiccé de yían rakó. Tuñí uggúa manúic, ze honó uggúa, ze honó kiyé, ze honó hándane, ze honó ezzone hóde aññí bicí cántit asílo, uitará zeén goríbou gorók goi, eén hoóde híi de aró biyar uore aité deri nolage, yíano báfi soóya. Ubade Bormar hókumote uddá fóti aiyé de, aina de, ainné, noóile ítara dóitte kan uaiyér. Noóile tará dóitte kan uaiyér, Bormar hókumote uddá fóti ainné de. Tóile yá ekkán asé. Tóile yar baade nizor koumor torofottú aiyó. Hóde añára Rengur mazé loi bicí cántir mazé. Añárar eçé honó kessú nái. Loukca guwang, loule guwang beggín asé. Añára folana zaga ma bicí cánti. Rengut buli no, Afrikat zogói mone hoilé. Yá noóile duniyar okunot zogói bicí cántir mazé en hoór. Lekin cántir mazé ocánti, ocántir mazé cánti de. Kende cántir mazé ocánti. Lekin ocánti zeçé bicí, héçe cánti de yián kiyal goró. Kiyólla, zettót mazé tuñí ocánti faiba, zettót tuñí ocántir orajogitor bútore kessú dekíba, héçe bútore din dekíba, héçe bútore doulote dekíba, héçe bútore iman dekíba, ocántir mazé, cántir mazé de kessú nái. Tuñí Allar Rosul uddá no siníba cántir mazé. Keén hoó de? Allar Rosul uddá no siníba cántir mazé. Siníle te bála hotá, hámaká no, lekin ocántir mazé beggún de. Kiyá hoó de ki, añára de eçé cántit así, Arkanot ena fura dedde. Añára de eçé cántit así, Fattirkilla ena fura dedde. Mambara, Mondu Rasidong ena fura dedde. Coktor mazé cánti, Coktor ena fura dedde, hoó de Meribum ma cánti endilla asé de no niya. Ocubida nái, oçé fura dedde bóle. Í manúic hóraf lo asóle. Ar din tuáñr uore aite honó deri nái. Ei só. Aziya aigiyói. Zeçé cánti bicí, zeçé bóle zomor dor héçe manúic more en hoódduwa. Zanor dor zeçé héçe manúic more, héndilla yián kiyal raká foré. Tóile cánti zaga yó ocánti ói fare, zeçé ocánti héçe imani doulot asé, dini doulot asé, ar duniyabi doulot asé, héçe cánti yó asé ocántir bútore. Allar mazé ocántire cánti gorí óile onorare yó cánti dibo zaga yiánot, lekin ocánti, cánti aiccó de kintu ya ocántit faraiyó de aijjó. Kintu ódde bodoli cánti dibo, Allah ya ocántir bútore cánti raikké. Ala kulli hal, Allah beggúnore rahámot gorók, filhal beggúnolla dua goró, ar dase kucíc goró, bana dua no. Dua goró ar kucíc goró. Hozorot Musa alaihissalamor uddá zodi Allar mazé zodi nize Allaye biyaram diyé de, lekin Allaye hoó de ki, gasór, o Musa, tui gasór guccá zetón foijjonto sal hoós ya bakol hoós, sal loi bakol loi tui uggúa sal hoós ya bakol hoós ya guccá gucci ore hoós, hín zetón no hoós, zetón gomai no faribi. Tóile fóti moti ki de asbab ó asé. Torika íba raikké Allar mazé cis yián mozin raikké de uá. Gazoror dabai mozin raikké de. Tóile hé halotor uore dua goró, duar fóti aró cisore toiyari goró. Yián behtor beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.